Nggih. Yes. Kita mulai kan. Astagfirullahaladzim, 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 alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Ini terqabul wa tamamul qusuri wa ma'alil hadrati sayyidina wa yusuf rasul sallallahu alaihi wasallam. Jami'a sahaba wal tabi'in. Wa tabi'in tabi'in al-awliya wal ulama was salihin. Khususan lara syekh Qadir al-Jilani Sumilaruhi Sayyidi Sayyid Muhammad bin Abdul Karim As-Samman al-Madani Sumilaruhi Maulana Syekh Muhammad Rashad bin Jillah al-Banjiri Sumilaruhi Haji Kasbul Anwar Naji Ismail Sumilaruhi Sayyidina Zain bin Abdul Ghani Sumilaruhi Jami' Masyayikhina wa Ma'alimina wa Jami' Muslimina wal Muslimat wal Mu'minina wal Mu'minat Anna Allah Karimul Mannan Rahim Ya Rahman Yatabashahum Bir-Rahmah wal Mawzirah wa yudu alaina wa ala dzurriyyatina min barakatihim wa khususiyatihim wa karamatihim antara zakona Tuhan arifin ala hadihin ya ala kulli mana wa salafu salawi wa hadratin nabi al-fatihah. Iya no. Semua terlebih. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah puji syukur kehadirat Allah. Pada malam hari ini kita masih dipanjangkannya umur dan disehatkannya badan. Sehingga kita bisa sama-sama terkumpul kembali untuk kita sama-sama melanjutkan pelajaran kita. Yang mudah-mudahan dengan belajar ini ada manfaatnya untuk kita dunia dan akhirat. Seperti biasanya sebelum kita melanjutkan pelajaran kita, ulun pribadi mengingatkan kepada kita berataan. Supaya kita beretikaf di dalam masjid ini. Nawaitu ana taqifa fi hadzal masjid sunatan lillahi ta'ala. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wal hafidh darain amin. Pelajaran kita yang telah lalu yaitu khudh min amwalihim shadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa shalli 'alaihim inna salataka sakanun lahum wallahu samii'un 'alim. Jadi firman Allah Ta'ala, ambil olehmu wahai Muhammad akan melawan Rasulullah. Jadi ambil olehmu daripada harta-harta mereka itu sedekatan zakatnya aja kita. Yang tujuannya itu tutahhiruhum wa tuzakkihim. Untuk membersihkan sedekah itu lawan harta mereka. Dan sama telah tutahhiruhum wa tuzakkihim ini sama-sama pada makna membersihkan. Tapi yang dua kalimat ini ada yang membersihi hartanya dan ada yang membersihi lawan hati orang yang mengeluarkan zakat tadi. Jadi apabila orang itu mengeluarkan zakat maka hartanya itu bersih dan hatinya itu pun bersih juga. Lalu Allah Ta'ala wa sholli alaihim, doakan atas mereka itu. Doakan. Karena bahwasanya doa daripada engkau wahai Muhammad itu menjadi ketentraman kesan mereka itu. Jadi doa itu menentangkan kesan orang yang mengeluarkan. Wallahu sami'un alim. Allah Ta'ala itu Maha mendengar dan Maha mengetahui. Maka dari itu semalam sudah dipadahkan mengeluarkan zakat itu harus ikhlas. Karena Allah Ta'ala Maha mendengar dan Maha mengetahui. Kalau orang itu mengeluarkan zakat dalam keadaan ikhlas, maka hati mereka itu tandanya itu tenang dan tentram. Tapi bila mengeluarkan zakat itu pada ikhlas, maka kada tawar tenang orangnya.
Pasti terbayang-bayang dalam pemikirannya itu, oh mah banyaknya duitnya. Banang di keluaran, seandainya pekarakan misalnya, ada barangnya kelihatan. Mun 1 juta, berapa jabatnya? 2,5%. Namun 100 juta lah, ya kan hitungannya kayak itu kalau semalam. Hitungannya kalau dihitungkan ke emas itu karena 85 gram. Ada nomor 84. Nah hitung aja. Berapa emas nggak ada anu kayak gini. Misalnya 1 juta lah. Ya kan? 1 juta segram berarti 85 gram. 1 juta kali 85 juta lah. Nah, jadi bila nyaba duit 85 juta, dari hasil berusaha, lamanya berusaha ini setahun, sampai haulnya ngadanya, maka dikeluarkanlah zakatnya. Lamun lebih pada 85, panggul aja. Tambahnya ya. 85 juta itu paling minimal. Ke atas daripada itu, ya tetap dikeluarkan. Lamun 86 juta kan ya 85 aja sudah masuk. Apalagi 86. 86, 87, dan seterusnya sampai ke atas. Lamun 1 miliar kan ya, jangan ditakunakan lagi. Ini loh. Jangan ditakunakan lagi, misalnya 1 miliar gitu. Lamun 100 juta, 2,5 juta lah. Iya kan? 2,5 juta lah. 2,5%-nya kan? Lamun 1 miliar, 25 juta, sebuti kan? Sebuah sepeda motor loh. Lamunnya kada ikhlas, pasti bayang-bayangnya ke situ kan? Lamun 1 triliun, makunan menyambat juga. Makunan menyambat juga. Berarti 250 jutanya. Ya kan? Nah, ini sebuah nangban 4 sabut itu. Lamunnya ada, tamunya kada ikhlas, tambah yang bayang ke situ tak. Itu ampun orang. Ya kata, nang jadi dikeluarkan tuh kalau memang hak orang kita. Makanya semalam sudah kalau kita kisahkan jangan diakal-akali. Jangan diakal-akali masalah zakat. Kalau pemilihnya aku bilangnya mengeluarkan zakat lawan ngurus itu nah biasanya sidin bulikakan. Lalu berniat mengeluarkan zakat nih aku kasana aja berzakat nyaman dibulikakan sidin pulang lawan aku. Niat awal macam itu. Nah itu kada awas itu. Pasti orang itu kena kada aman, kada tentram, gelisah jadinya. Bahkan kena orang itu mendapat macam-macam gini. Dan kisah, kalau kisah harta semangat. Napas banada, minum dojak hai. Maka Allah Ta'ala menyuruhkan mengambil lawan Nabi. Kalau orang itu pada mau menjulung, tetap Tuhan ambil. Kada kawa mengambil belalamahan sesuai aturan yang ada, Tuhan ambil bakal karasan. Nangaran bakal karasan itu kada ada sejarah nang nyaman. Memicik bisul gitu, membakar karasan. Tapancar bagi mata. Ini bakal karasan. Nah, mengambil harta itu dia. Kalau orang itu kada mau mengeluarkan zakat sesuai dengan aturan yang ada, maka Tuhan ambillah kena hartanya itu bakal karasan dengan cara yang Tuhan seorang yang tahu. Gampang aja Tuhan menyurahkan makhluk sidin mengambil. Banyak surahkan sidin, misalnya
ka makhluk si bin nangaran banyu banjiran. Nah, atau misalnya sidin surahakan fotonya ka baju jukungan mencirup ke sungai baju jukungan foto habis atau dagung tekanan baju periksa kada cukup lagi nang alat tukang periksa nih hik jadinya anu di atas pada takaran nang ada pada kalau lagi kita baca cici lagi alatnya kata tinggian gulanya naik tekanan naik maka kita sudah serba naik itu ya melihat kambing mundur melihat kambing mundur melihat kopi bergula minum kopi aja lah belum ditawari kata tawa kan ketinggian apa ukuran lah yang berjalan ke pengantin berpilih itu makanan mencari nang tindak nasi jurang beras hajar kan bola menang normal beras hajar itu hanggus taruh makin beras hajar makin pindah satu kali yur tapi untuk sidin soranganan mencari beras nang 45 tahun tuh banding nang 45 tahun di pabrik digiling nang itu nang dimakan pada kawal lagi nah itu kesehatan pulang diambil bu obat sekian nah iya tak makanya kalau kada mau mengeluarkan Tuhan ambil pakai karasan nyaman aja Tuhan ambil nangaran kesehatan sidin nang matur bajaki sidin juga nang matur lawan nang tandanya itu nang perlu kita perhatikan nang ada lawan kita kan. Jadi kalau orang telah mengeluarkan zakatnya itu zakat wajib maka hartanya itu bersih. Kalau orang mengeluarkan zakat sunnah maka harta yang ada itu bagi yau lawan bukan harta yang lain. Jadi pemikat jadinya. Pemancing. Nah. Makanya ada kata-kata manggawi nang wajib laksana orang taburik muda. Manggawi nang sunat laksana ujungannya. Nah itu. Baik sembahyangnya kah atau puasanya kah atau zakatnya kah. Nah apabila pulang orang ini berapa tahun sudah hidup, berapa tahun sudah berusaha, miliarder sudah orangnya. Hanya saja tahu di bagian masalah zakat. Nah sebelumnya ada tahu di kisah zakat kada tahu. Tuyuk harus. Nah apabila orang itu bertaubat, maka wajib mengqadha daripada zakatnya. Mengqadha daripada zakatnya. Jadi jangan disangka mengqadha itu ingin sembahyang aja digawe. Puasa tertinggal sehari bayari. Zakat kada mengeluarkan sehari bayari. Hanya tahu guru aja. Nah iya betul. Iya itu jadi pada dengar. Tapi guru aja masalah zakat ini ya antakan bang dia sampai kawa ini belum aja sampai hitungan. Kenapa aja? Kenapa aja bilangnya bagawi sebulan baru sampai sebulan habis deh gajian nggak ada. Kayak apa anak tak kumpul ini pambujur aja juga. Nah, ada kalau kayak itu orang banyak aja ya kan. Jadi yakni doa uka wa istighfaruka tuma'ninatun lahum. Inna Allah ta'ala qad qabula minhum
Qala Allah Ta'ala alam ya'lamu anna Allah wa yaqbalu taubat an ibadati wa ya'khudhu sadaqati fa yaqbalu sadaqati. Kama akhadha Rasul alaihi salatu wasallam. Maksudnya doa engkau itu dan istighfar engkau itu menenangkan kepada mereka yang mengeluarkan zakat tadi. Keampuhan daripada doa orang yang menerima zakat. Maka ciri-cirilah orang yang menerima zakat. Nang inya mendoakan. Dan kita itu bisa menyangka-nyangka. Jangan sembarang julung. Jangan sampai salah sasaran. Bisi parang atau bisi lading. Lading itu bila kita julung lawan bebuhan nah ahli memasak, maka lading itu dibawanya kacang memasak. Dibawanya basiang bawang, basiang lombok, jadi sambal. Campur lawan daging, jadi masak habab. Tapi lamun lading itu tajulung lawan orang nang katuju merampok. Seorang nang pacang dirampoknya tuh seorang pun. Ini patuanan mejernya ini banyak duitnya, buktinya berjakat. Sidin malam ini kita sanggul sudah. Seorang nang mengeluarkan zakat, seorang nang menjadi malapetaka. Maka dari itu jalur pilih-pilih nang jalan menjuluk. Sehingga nang tepat sasaran. Tahu aja kita mau prediksi, orang ini gawiannya, kesehariannya mau aja ke masjid, mau aja ke langgar. Basta aja sih mau. Banyak gawian yang bagusnya lah kita lihat. Bismillah aja lo ke sana. Lamun inya alim di bagian masalah tentang bagian masalah menerima zakat nih didoakannya nang bagus-bagus. Maka tenanglah orang itu. Lamun nang wajib itu ada jalan menjulung, sudah ada ditentukan. Nah kalau nang sunat nang biasa aja, kalau sunat nang biasa aja itu tinggal kita julung lawan siapa kalau siapakah. Artinya nang kada betanto lawan anu nih. Lamun nang setahun sekali itu kan ada kurangnya nang menerima nih. Ini nang memberesihi nang sehari-hari duitnya pulih dapat rezeki kena diberesihi sedikit lawan siapakah nang julung. Nah itu beberang aja menjulung lawan siapakah tinggal kita pilih di mana hati senang ke situ menjulung. Jadi menjulungnya ini lawan orang nang bisa mendoakan. Kamana misalnya menjulung ada abah, ada mama julung, ada abah mama. Ada perlu dipadahkan nama zakat ulun, ada perlu tidak? Ini sunat saja. Jadi itu memberarti mengeluarkan itu julung, kasih itu ganal dana gandanya. Lamun lawan abah mama. Atau kerabat keluarga seorang. Intihi keluarga seorang nama pindah kata tipe kukus dapur tuh. Ini kadang-kadang manusia ini tak salah. Nah itihi lawan orang keluarga seorang kan ada di itihi keluarga seorang yang penting dulu di itihi anak siapa ini cucu siapa ini itihi nang mana nang hidupnya pas-pasan nang mana nang pindah ke atas sedikit hidupnya nang mana nang di bawah dengan dua itihi ke situ menjulung. Nah itu makanya makruh kalau mengeluarkan zakat nang wajib tuh mengeluarkan zakat nang wajib tuh makruh lamun mengeluarkan keluar pada wilayah makruh itu. Kenapa? Lantaran orang yang di sekitar itu tahu bahwa itu sugih dan berusaha pulang di situ. Jangannya orang tuh berjualan apa misalnya berjualan sembako kah. Nang manukari iya orang situ, lain orang Jakarta sana lah ya. Ya kayak berjualan di Kampung Kajang nih, nang manukari iya bukan Kampung Kajang.
lain orang Banjar sana maka ke sini. Nah, jadi mengeluarkan zakatnya itu sekitar sini karena nah jadi jasidin doa dan istighfar ikam itu menerangkan kesan mereka yang mengeluarkan zakat. Karena bahwasanya Allah Ta'ala menerima daripada mereka itu. Tuhan menerima. Tanda Tuhan menerima itu tenanglah ada di hati. Bila Tuhan tidak menerima, berarti orang itu keluh kesah kita tuh. Bila orang itu keluh kesah, pasti rasa sayang lawan barang yang dikeluarkan itu pasti ada timbul. Itu ya ini kan. Nah macam apa misalnya seandainya pernah mengeluarkan zakat, lalu misalnya setelah mengeluarkan zakat itu tak pikir ada umat sayangnya duit yang tadinya zakat aja pengeluarkan kakarupuk itu sakarung seorang malam Kamis bersih kakarupuk sawat nang mbak musawat 25 juta pengeluarkan kakarupuk sakarung seorang maka jongkongan yang bawa kerupuk beli ayo tak pikir misalnya nih sayangnya mengeluarkannya itu kalau banyakkan duitnya maka tahu nih bila tak pikir rasa sayang itu ada itu alamat kada diterima Tuhan tanda kada ikhlas orangnya bertaubatlah lawan Tuhan. Nah bilanya bertaubat orang itu diterima Tuhan bersih jadinya nang itu tadi nang rasa tambah yang sayang tadi tuh bersih jadinya asal bertaubat mengkada bertaubat tak very good. Nah napas banget tak minum dulu ya guys. Jadi firman Allah Ta'ala alam ya'lamu anna Allah wa yaqbalu taubat an ibadati. Apakah kamu mengetahui bahwasanya Allah Ta'ala itu menerima Tuhan itu lawan taubat daripada ibadatnya hamba itu. Tuhan terima. Kenapa? Jadi Tuhan terima, ya siapa tahu ada yang kabayang-bayang rasa sayang tadi. Sebab ada kabayang rasa sayang tadi itu tanda kada ikhlas, tanda kada diterima Tuhan. Bertaubat ya sih. Sebab Tuhan menerima aja. Dan mengambil ia akan sedekah-sedekah. Maka menerima Allah Ta'ala itu lawan sedekah itu. Sebagaimana Rasulullah mengambil lawan sedekahnya tadi. Diriwayatkan daripada Abdullah bin Umar radhiyallahu taala anhuma, lamma nazalat hadhil ayat. Sewaktu ayat ini turun di sini. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Siapa nang beramal seumpama makanan paling halus misalnya anu biji sesawi ka ada nang halus pada itu lagi misalnya atau nang kaya halar samut nang paling halus tungau ya cucunya tungau yang paling halus tuh cucunya tungau yang paling halus ayo ngapa nang diumpamakan halus toh. Nah, lamun ba'amal nah halus itu Tuhan balas pulang. Tuhan tampayakan pulang. Yang baik mencoba deh. Jadi jadian siapa nang ba'amal seumpama biji nang atau nang paling halus apa aja maka itu Tuhan balas. Tuhan lihat akan kena di akhirat apa nang digawinya tadi tak. Qul tu ujar Nabi, ya Rabb, hadza qalilun fi haqqi ummati. Wahai Tuhanku, ini dikit benar pada hak umat ulun ini. Lamun satu dibalas satu aja. Dikit benar ujar Nabi. Qala Allah azza wa jalla in qallalat hadza fatakun hasanatan wahidah bi husnatain
lamun yang sedikit itu dibalas kebaikan yang satu, maka balasannya lamun dua macam apa aja kita deh. Lamun tadi kan satu dibalas satu, lamun ada ini satu dibalas dua kayak apa? Firman Allah Ta'ala, ulaika yutuna ajrahum marratain mimma sabaru. Mereka itu diterangkan pahala kepada mereka itu dua kali ganda. Dengan sebab mereka itu sabar. Artinya ada sangkalan hati mengeluarkan zakat tadi. Itu sabar dalam melaksanakan ibadat. Banyak orang yang terlalu sabar mengeluarkan ibadat. Mana buktinya? Tabayang-bayang waktu mengeluarkan. Tiba sudah mengeluarkan, lalu bertambah tabayang-bayangnya. Kenapa jadi mengeluarkan ini? Seandainya kan mengeluarkan ini, bertambah pulang sambil motor hanyar. Macam-macam aja. Nah, jadi bilangnya sabar, ini artinya nih, hatinya tetap tenang. Sebelum mengeluarkan zakat dan sesudah mengeluarkan zakat, hatinya tetap tenang. Kalau hatinya tambah gembira pahlawan Tuhan, itu bagus. Tapi batas minimalnya hatinya tenang sebelum mengeluarkan zakat dan sesudah mengeluarkan zakat, hatinya itu pihak misawa pada batas yang bersamaan. Namun hatinya itu tetap tenang aja, ada terbayang-bayang rasa penyesalan, rasa koler mengeluarkan zakat dan sebagainya, berarti orang beramal. Tanda diterima Tuhan. Waqultu dan aku kata Nabi, ya Rabb, hadza qalilun fi haqqi ummati. Nabi memadahkan pulang, ya Allah, ya Nabi, wahai Tuhanku, itu pun sedikit. Juga pesan umat ulun nih, umatku ini pengulir, menibalas dua aja nya sedikit. Umat Nabi ini pengulir. Tapi pengulir ini gandaannya sama lawan umat yang rajin bahari. Gandaannya di mana tahu pada umat Nabi ini pengulir? Nabi Isra Mi'raj dijulungi waktu sembahyang itu 50. Nabi tahu pada ini kada sanggup panggil nang 5 aja banyak sedikit. Diusulkan Nabi berkali-berkali 5 turunnya sampai hingga 5 lagi. Itu gini tawarin jauh Nabi ujar pinta lagi lawan Allah Ta'ala tuh kebanyakan umat ikat pada sanggup. Jangan Nabi lamun aku minta pulang karena sekali ini lawan Tuhan habis kadang-kadang cindera mata oleh waktu aku Isra Mi'raj aja. Jadi cukup baik sudah 5 saja. Pengulir kalau artinya tak. Jadi ujian Nabi balas 2 kali. Ujian Allah Ta'ala aku balas 2 kali, nah kayak apa? Jadi ujian Nabi madahkan, wahai Tuhanku, itu sedikit banget. Nah, kesan umat ulun Qala berfirman Allah Ta'ala, falakum bihasanati wahidatan asyara amsalihha. Siapa yang menggawe 1 kebaikan dibalas 10. Dibalas 10 tak? Tadi balas 2 aja, ini dibalas 10 pula. Nah, jadi orang beriman, umatnya Nabi, bila menggawe kebaikan, ada yang 1 dibalas 1, ada 1 dibalas 2, ada 1 dibalas 10. Menurut ulama-ulama, masing-masing ini ada. Masing-masing itu ada. Jadi seandainya bagawe dosis keyakinannya nih rendah, ikhlasnya kurang apa macam, tetap aja dapat juga. Cuma berapa upahnya tergantung kayak dari tukang bangunan. Tukang bangunan tuh ada memang tukang yang utama, ada memang tukang bantu, ada memang tukang bantu makan. Nah tukang bantu makan ini
Tuh minum kopi aja. Ditawari. Man ja'a bil hasanati qauluhu asyara amsalnya. Siapa yang mendatangkan dengan satu kebaikan, maka baginya satu kebaikan itu dibalas 10. Sekali tenggorihing lawan orang dibalas 10. Qultu ya Rabb, ujar Nabi nih. Wahai Tuhan gua, hadza aidan qalilun fi haqqi ummati. Ini sedikit juga pesan umat Allah. Umat Nabi lah. Ini aja Nabi sedikit. Nah ini idakannya pemimpin telah mau nang kayak itu. Maka pemimpin nih mau nang kayak itu telah meminta akan lawan nang anu nih kasandana bisa aja nih Pak. Di bebanyaki meminta akan tak. Ampih nang pina kalau kesah nama masyarakat dah. Hilang tulisannya nih. Qala Allah Ta'ala fal yakun bihasanatin wahidatin bisab'i mi'atin. Qaulu ta'ala masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sanabilatin mi'ati habbatin wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un 'alim. Di sini. Mau nyaring setengah tak juga jauh mikrofonnya bisa berakakan dulu nyaringnya. Jadi ujar Tuhan memadahkan. Maka jadilah satu kebaikan itu 7. Seumpama mereka yang menafkahkan harta mereka itu di jalan Allah Ta'ala. Seumpama gandum lah nang manumbuhakan 7 tangkai. 7 tangkai ini menumbuhakan pulang 700. Tuhan melipat gandakan untuk orang yang sigin kehendaki. Allah Ta'ala maha mendengar dan maha mengetahui. Masalahnya itu. 700 gandaan lah. Ayo. Banyak benar anunya. Upahannya tuh banyak benar. Sampai nang 700 gandaan. Kalau Rasulullah SAW, ya Rabb, zibli ummati. Tambah hipang lagi. Nah, masih menawar aja. 1 dibalas 700 sudah. Jar Nabi tambahi lagi. Memadahkan. Panazalat hadhil ayat. Turun pulang ayat. Man dzalladzi yaqradullahu qardan hasanan fayudha'ifuhu lahu ad'afan katsira. Orang yang mau utangi Tuhan. Qardan itu sebagaimana utang ikhlas karena bahasa kitanya. Orang ini bahasa doa lillahi ta'ala. Bahasa orang bahari mau utangi Tuhan. Yang kayak kisah sini alis malah mbak mau utangi Tuhan. Nah ya. Maka Tuhan gandakan dengan gandaan banyak benar. Kada terhingga lagi, kada terhitung lagi. Jadi banyak banget gandaannya. Asal inya lillahi ta'ala. Nang tadi sudah 700 lebih pula. Ujian Nabi tambah hipang lagi. Nanti.
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya Rabb. Mana nih? Bahasa Jakarta. Oh ya enak. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya Rabb zidni ummati pada zarat hadhil ayat. Ujar Nabi ya Allah tambahi pak. Kesan umat telur turun ulang ayat. Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Faqad jaa fil akhbari. Ingat hisab tu je ayatnya. Lalu faqad jaa fil akhbari min man tasaddaqa bitabatin. Yajidu sawabaha yaumal qiyamah mislu jabali fi mizanihi. Ayatnya apa tadi? Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Bahwasanya kasan orang itu orang yang sabar maka dibalas dengan kada berhitung lagi. Dicukupkan kasan orang itu kada berhitung lagi. Artinya apa ya? Dunia nang di bumi nang di langit Tuhan julung kesaninya. Ayo, itu masih terhitung. Nang di dunia lawan nang di langit, berapa luas bumi, berapa luas langit. Digabung dua macam, digulung lawan kita. Cocok aja lamun 2 rakaat lah. Sembahyang sunat fajar apa? Lebih baik daripada dunia lawan isinya. 2 rakaat aja. Kalau secara umumnya membaca sekali Bismillahirrahmanirrahim lebih bagus daripada dunia lawan isinya. Itu aja. Semua jenis kebaikan balasannya macam itu. Kenapa jadi macam itu? Nabi nang memintakan lawan Tuhan. Siapa nang dapat ini? Orang nang sabar melaksanakan tadi. Nang lillahi ta'ala tadi. Balasannya mana ya? Nabi nang memintakan. Asal mau berturut lawan Nabi itu aja Pak. Asal mau berturut. Maka sungguh datang pada hadisnya. Siapa nang bersedekah dengan sabiji kurma, maka inya mendapat pahalanya pada hari kiamat seumpama gunung timbangannya. Gunung ada nama macam-macam dengan gunung Uhud dan yang lain-lain sabiji kurma. Balasannya nang kayak gunung dia pulang. Namun sebiji semangka pang kita kenal pada kurma. Gandal dia lain. Nah iya. Artinya tingkat keikhlasannya itu yang penting. Nang berapa kali lipat gandanya itu pamungkin tergantung keikhlasan ini. Ujar ulama nang ahlinya memandangkan masalah itu. Jadi kadar tingkatan ikhlas itu berlain-lain. Jadi bila orang itu ikhlas nang luar biasa, maka balasannya ada sehingga. Waktu belajar dulu, bila satu kebaikan yang dilaksanakan oleh orang yang ahli marifat lebih baik daripada dunia dan isinya. Ia diantaranya ini. Sumber dalilnya tak. Cocok Karena orang yang arif billah itu inya beribadat termasuk ibadat sedekah murni lawan Tuhan aja kada ada yang lain. Kada ada campuran yang lain. Bahkan diri sidin pun merasa sidin kada ada di situ ya upaya. Jadi makin tinggi ma'rifat orang itu makin nilai kenalnya. I'lam tahukah kamu jasidin. An-nafi sadaqati sab'u khisalin.
Tahukah kamu Jasin bahwasanya di dalam sedekah itu ada 7 macam khasiat. Jakanya budre anu akan menghilangkan sakit kepala khasiatnya ya kan? Mixagrip macam-macam. Nah, kasan itu khasiatnya tak. Mau minum kopi khasiatnya hilang haus. Misalnya itu enggak. Karena juga akhirnya 3 kali bunyi aja ya kan. Jadi bila orang mengeluarkan sedekah, sedekah yang wajib kah? Zakat ngarannya. Nah wajib itu pulang ada nang wajib ini muqayyad. Nambah kaitan orang kan. Begini makanya wajib mengeluarkan zakat anu sedekah wajib lawan bininya kan. Ujar bahasa fikih nafkah ngarannya. Nah itu. Ada juga itu. Nah, khasiatnya apa di antaranya? Termasuk sedekah zakat wajib tadi atau zakat sunat, apa khasiatnya? Awaluha yang pertama aja sedikit. Anna sadaqata tafuka rukbataka. Qala Nabi sallallahu Allah Nabi alaihi salatu wasallam inna sadaqata la tadfa'u sab'ina badan minal bala. Supaya menghindarkan daripada bala. Supaya menegah daripada kada bagus supaya terhindar. Nah, Nabi memadahkan ujar sidin sedekah itu menolak daripada 70 pintu bala. Antara tutupan anu bala membala 70 nanti tutup sekali bersedekah. Zakatkah itu juga hasilnya, baik menjulungi lawan bini atau menjulungi anak, ini umum aja ini. Nah, cuma modalnya ikhlas. Nang menerima pang ingat akan nang tadi cila doakan laki, ya kan laki nang menjulung itu. Nah doakan laki sebab doa yang itu menjadi pengenal kesan laki tadi. Anak dijulungi doakan jauh itu. Jangan sudah dijulungi. Nah aja. Seinian jalan aja. Nah bila nyangka itu tuh kurang sudah tak daripada nang tadi tuh. Berumah tangga aja orang pun tapi mau nyaman kena sampai kena-kenanya. Lamun sinang tukang tarima nih, kada mendoakan. Di situ istilahnya kurang sudah daripada namput. Jakanya 100 tuh berapa? Sudah kurangnya gitu. Lalu bila kada rancakan macam itu, kada dapat doa nang janji daripada Allah, kada dapat. Nang doa daripada Nabi, kada dapat. Ini kada jadi doakan makin. Biasanya orang itu seiring waktu penghidupan rumah tangga belain pada orang. Orang nyamanan sudah ini belum lagi. Tang ada ribut saja. Itu biasanya bila nggak. Kenapa salahnya? Di situ di antara yang salahnya. Jangan dipandang berapa nilai yang dijulung laki lawan seorang begini ya. Ini kadang-kadang iya deh. Melihati berapa nilai yang dijulung. Mentah karena banyak nang ada biasanya bayang.
Begini ente. Tambah sayang aku abah muainya. Lagi dijulungi banyak. Sudah dijulungi sedikit, terjulur ilat. Aduh. Nang penting didoakan tuh. Bertambah jadinya nanti. Menghambat tadi rumah itu ramai. Jadi nang kada bagus itu tak tolak berapa. Pokoknya jenisnya 70. 70 nang kada bagus tak tolak berapa. Nah, apa aja contohnya? Nah, diantaranya nih. Handak misalnya garing awak tahindar. Atau rahatan betukang misalnya takdir misalnya ini pacang ada berbahaya kita dijauhin rahatan betukang nih tahindar. Nah, ke laut misalnya pacang bebucuran ini bisa kada atau gimana. Nah, nang seharusnya berjalan kita paling sir kada jadi. Banyak ini mau disambat tidak. Itu 5 aja nyelon nyambat. Masih berapa? 65 nang belum. Menurut sambat 65, para sabdasnya tuh. Ulah seorang gini contohnya nang lain dah. 65 ingatakan seorang jadi itu. Pokoknya nang kada bagus tertutup. Nah, nang bagusnya aja nang timbul. Nyaman lah murah tuh. Ya kan? Nyaman dulu. Nang bagusnya aja nang timbul jangan nang raminya aja nang kada raminya kada terumpat. Maka nang kada bagus ini nang mau ulah hati itu kada tenang. Nang kada tenang ini mau ulah galau. Bila galau itu kada rame. Ini galau itu macam-macam pikiran bertambah. Hati pusang. Bila hati pusang sakit. Bila hati sakit detak jantung bergencang. Bila detak jantung bergencang, jantung dia bergencang, itu kena hubungannya kena pulang lawan ginjal gitu bermasalah. Bila ginjal bermasalah, macam-macam pulang maupun bulat. Jadi penyakit. Nah, makanya orang awit anum tuh banyak kita tawa. Jangan sepanjang jalan. Sepanjang jalan ketawa. Bah, nggak lihat diindahkan itu. Wasani innaha tabibuka. Mengobati lawan nikam bisa deh. Sedekah jadi obat. Qala Nabi alaihi salatu wasallam dawu maradhakum bisadaqah. Obati garing ikam lawan sedekah. Nah, iya kan? Jadi bilanya awak kena garingan bersedekah lawan orang. Napa sedekahnya? Pasarah. Lawan napa kalau napa kan? Mun di sini dicontohkan segiji kurma. Coba kan kena amalakan mun purun. Belamun purun. Sediji kurma. Menjulung lawan orang. Orang belapan di rumah. Menjulung sediji kurma kawat orang. Ya tadi mun purun julung kata gigi. Macam-macam aja sedekah kemana menjulung lamun kolir ke jauh lawan nang di parak seorang. Ini ulun contohkan lamun laki nang garing dari iya bini atau anak duit niat mudahan aku baik garing. Ya. Lamun bini nang pinagagaringan ulahkan kope laki. Mudahan aku baik garing. Lamun anak nang garing lain apakah? Nang sakira-kira ada nilai sedekahnya. Bersedekah itu kada mesti lawan harta. Bisa juga lawan tenaga. Bisa juga lawan kurihing aja. Makanya nang sabrik orang tak kurihing itu sedekah juga. Nah, orang tak kurihing.
Niatakan mudahan baik garing. Ampuh benar itu aja. Enggak itu punya sakit kepala gini. Coba akan naikin nih berobat lawan kurihing aja. Nah, iya aneh. Punjer pamalan kabis jadi kayak itu aja. Maksudnya nang inilah, nang ini lah. Nang jadi pengobat nih, kan biasanya ulang garing, Mbak. Ulang garing itu misalnya nang garing itu kepala, sakit kepala. Nah, garing sakit kepala ini biasanya setiap orang garing pasti menimbulkan kenyaman perasaan. Ya kan? Kenyaman perasaan. Nang dibaikakan Tuhan itu bisa boleh jadi sakit kepalanya ini, bisa boleh jadi hati dingin aja nah menerima sakit kena. Paham nggak tak? Inya sakit kepalanya bisa boleh jadi ada aja, tapi hati tenang kawa menerima sakit kepala tadi. Itu obatnya juga. Nang maksud di sini. Nah. Sebab bilanya kepalanya sakit, hatinya misalnya galau lantaran sakit kepala, double sakitnya ini, mana sakit di luar, mana sakit di dalam. Mana sakit di luar, mana sakit di dalam. Nah, apabila inya gelisah lantaran garing sakit kepala tadi, maka berdosa artinya. Lantaran kada kau menerima takdir Tuhan. Tapi bila inya kawa sabar, hati dingin aja kawa, nah ini hasil daripada sedekah tadi. Dingin hatinya, maka garing yang ada itu, lamun inya berdosa, jadi penembus dosa. Lamun inya kada bisi kesalahan, lirofi derajat, meninggikan pangkat. Nah, orang itu. Makanya di dalam doa, Allahumma inna nas'alukal afwa wal afiyah. Bisa boleh aja orang tuh garing aja. Berdoa garing, tanpa berdoa supaya baik. Sekalinya doanya dikabulkan Tuhan nang di dalamnya. Iya, nang tahu menerima takdir garing. Kepalanya tetap sakit. Tapi di dalam kau menerima itu untung sudah. Nah, lamun sudah nang macam itu, tambahi lagi sedekahnya tuh. Hanyar kena sasaran ke kepala pulang diampihakan. Itu tuh. Sebab fungsi daripada sedekah sudah ada tadi. Kun min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim. Tutahhiruhum semacam wa tuzakkihim semacam. Nang di luar lawan nang di dalam. Nang di dalam ya hati tadi. Kawa menerima takdir jaring tadi. Itu nang dibaikakan Tuhan. Wa sholli alaihim lianna salataka sakanun lahum. Ya, menjadi ketenteraman lawan orang itu. Jadi kamu nggak ada paham dari masalah ini karena saja aku sudah banyak benar mengeluarkan sedekah tapi kada baik-baik juga. Nah, ini kada mengerti bagian masalahnya. Jadi pengobat jasidin kasan ikan. Nah kita nang lain-lain gitu lah. Lamun dijulungi orang menyambutnya nih. Nang ini jangan dipandang nilainya berapa. Pandang nang ini dari Tuhan. Ini dari Allah, barian ini. Sambutlah dengan gembira. Muntung alhamdulillah, hati himung lawan Tuhan. Doakan orang yang memberi ini nang baik-baik. Mudahan selamat dunia akhirat secara keseluruhan umumnya. Ini harus paham juga pulang. Jadi dimuntung terima kasih lawan kurang itu hablum minan nas ngarannya.
Alhamdulillah dimuntung, iya lawan Tuhan. Apakah cukup ingin muntung aja? Masukkan ke dalam himung atau lawan Tuhannya. Jadi ada hablum minallah, ada hablum minallah. Dua-duanya karena gitu. Sebab bilanya disyukuri macam itu bertambah. Kita bertambah, orang itu bertambah. Tinggal itihi ya bang lah kita. Bila kita telah bersedekah lawan orang, ampun kita lipat benaik daripada hari-hari sebelumnya, berarti pas sasaran. Pas sasaran. Tapi bila ampun kita ini kenapa jadi berkurang? Salah julung dah. Salah julung dah. Bila salah julung pasti menjerat. Bila salah julung itu pasti menjerat. Tapi bila tepat sasaran aja, pasti orang itu meningkat. Pasti orang itu meningkat. Kalau Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, dalam merebakun di sadaqah. Obati jasidin garing ikam tu lawan sadaqah. Ada garing hati, ada garing awak tadi. Alif lam ada di situ menunjukkan ikhlas juga mengeluarkan. Bisa sadaqah tu ada alif lamnya, artinya khususan dia tak. Ikhlas total sudah. Ikhlas itu tahu lebih sudah. 3 tingkatan harus malah. Tingkatan yang paling di bawah maunting upah. Ya kan? Maunting upah. Aku bersedekah supaya baik dari ikhlas lah itu ikhlas. Aku bersedekah supaya baik dari ikhlas. Sebab Nabi memadahkan dawu mardaqul bisadaqah. Obati jenabi garing ikam tu luar sedekah. Lalu kita, aku bersedekah supaya baik diri. Ikhlas ngarannya itu sebab mau umpatin Nabi. Tuhan menyuruh in kuntum tuhibunallah Pak. Tabi'un lijatuhan. Umpatin Nabi dah. Lalu kita mau umpatin. Nah supaya bersedekah baik diri. Karena Nabi nak memadahkan, ya kan? Nabi nak memadahkan macam itu. Nah tingkatan kedua supaya masuk surga atau jangan masuk neraka, ya kan? Tingkatan yang ketiga supaya Tuhan ridho aja, baik ke garing katakan. Yang penting supaya Tuhan ridho aja. Nah itu yang paling tinggi itu yang pertama. Tapi ini kan mengarah manusia banyak ini. Kadang kalau kita paksakan harus ke sini, kada tahu. Sebab bisa boleh jadi orang ini keluh kesah dengan garingnya. Lalu ini bertujuan kasih itu aja. Itu karena menjadi supaya ini tenang nih hatinya. Ayo, marah dulu. Penting upah aja dulu. Berapa itu. Makanya buat orang tua-tua kita dahulu ya kan bilangnya apa? Malam nisfu Sya'ban kah? Baca Yasin 3 kali, ya kan? Niat supaya apa? Supaya panjang umur, sehat badan, murah rezeki. Nah belum berbini supaya berbini. Misalnya tuh, langsung begini sikong, sekira 2, jangan aja beginian. Lantaran aja beginian jangan, ujilah latihan amin, terjadilah 2 permintaan. Gitu loh. Kalau sebulan gitu. Aduh. Makanya ada sembahyang hajat, nah itu tujuan ikhlas saja ya. Kenapa tujuannya mudahan si Ano selamat mulai tulak sampai datang melaksanakan umrah. Ya kan? Macam-macam ya, yang lain-lain adalah. Nang rancak digawi orang kita kampung, kita ikhlas kita. Cuma ya lil upah ngadana. Tapi ikhlas juga. Wasalisu annaha qarat harithuka. Qala Nabi alaihi salatu wasallam hasinu amwalakum bisadaqah. Sedekah itu kasan memelihara seorang. Menjaga. Makanya Nabi mengatakan hasinu ya kan? Amwalakum bisadaqah. Jaga harta lawan sedekah. Bintingi harta lawan sedekah.
Nah, ujar kita supaya harta jangan buka. Bisa lah harta tuh buka aja. Banyak nang buka. Nang sudah belum padahal nang sebelumnya. Apabila kita bersedekah, baik zakat nang wajib atau nang sunnah, khasiatnya ini. Harta nang ada tuh tenang, nyaman, tentram di situ. Tapi bilanya kada dikeluarkan, kada mau bersedekah, harta tuh ini berdiri lawan orang yang mengeluarkan zakat atau orang yang ketujuh bersedekah. Coba aku jadi anak 4 situ nah, nyaman itu. Nah, ya. Setiap harta nang bisa, nang ada di wadah kita, orang nang bisi harta tuh kadang himong hati, kadang himong, kadang himong, kadang itu ya masing-masing ciri ada tuh. Kalau masih himong, kadang himong, iya tuh. Dibawa mengingat akan Tuhan ngalis. Itu. Kita bisi harta, termasuk baju, tapi selawar dan sebagainya itu harta kita. Ternyata kalau memakai pakaian itu, nyaman kita mengatakan Tuhan nyaman. Asal nang sebelumnya tuh dibersihi dulu. Nyaman mengatakan Tuhan. Sebab ada bimbingan rohani daripada sedekah tadi. Siapa nama madahkan? Nabi madahkan. Jadi supaya harta ini jangan kemana-mana, bersedekah aja sini. Nah, bila mau bersedekah, harta itu di situ aja. Bahkan inya mengiau. Lawan harta yang lain. Mengiaunya. Bisakah pian melihat orang menyapung burung kah? Atau mencari buburak kah? Atau burung walit yang kecungkungan sarangnya kah? Ciik-ciik bunyinya nih. Mengiau inya lawan burung walit yang lain. Maka burung walit yang lain itu datangan ke situ ya. Kenapa jadi datang? Pakikatnya ini ada. Harta yang disedekahi diantaranya itu. Mangiaunya lawan yang lain. Nang kada bagus, tak hindar. Siapa madahkan? Asinu amalakum bisadaqahi Nabi. Nanti. Nanti ada. Berapa macam sudah kita baca? 3 lah? 3. Oke, nah sambungannya pula. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan sedikit yang kita baca ini sama-sama kita kawama amalkan. Mudah-mudahan bagi kita berkumpul di sini Allah Ta'ala mengampuni sama dosa kita, dosa orang tua kita dan dosa jiran tetangga kita berataan. Dan mudah-mudahan bagi kita berkumpul di sini Allah Ta'ala mengumpulkan kita bersama seperti wali-wali bersama seluruh nabi-nabi bersama Rasulullah SAW. Alhamdulillah Nabi Al-Fatihah. Mau berdoa. Ar-Rahmanir-Rahim. والذين أنعمت عليهم آمين آمين يا رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم أوصل وأهدي وبلغ توبة وخلعنه من أنواع الخير وبفضلك وكرمك في هذا المسجد المبارك هدية وصلة ورحمة نازلة وصرفة متقبلة ونغنم ذلك ونبيه وحضرة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وسيد الأنبياء والمرسلين وعلى كل وصحابته والقربة والتابعين والتابعين الأولياء والعلماء والصالحين خصوصا نروي آبائنا وأمهاتنا وقرابتنا وجيراننا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم صل عيوبنا وعيوب معلمنا ولا تذهب بركات علومهم أن وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم